minu jaoks see tunne, et keegi teadnud, kes ma olen. Nagu ma sain tõesti nullist alustada. Ma sain olla mina ise. Ma sain hakata üles ehitama seda Kristjanit, kes tegelikult ma tahaksin olla. Ja kes oleks see, kes oleks õnnelik ja see, kes ei pea kunagi kandma ühtegi maski. See vabadus või see tunne, mis mul siin tekkis, see oli nii hea tunne, et see siiamaani kannab mind kaasas. Et ma ühel hetkel sain enda jaoks aru, et ma ei peagi enam mitte kunagi valetama. Ma kas meeldin teile sellisena või ei meeldi ja siin ma sain aru, et ma meeldin inimestele ka tegelikult sellisena, milline ma olen. Mina olen Kristjan ja tere tulemast minu teise koju ka. See koht siin on Jäneste maja, sellises kohas nagu Lottema, kus ma töötan juba viimased 5 aastat. Ja lisaks Lottemale töötan ma veel natukene pokeri industriga, natuke mängin arvutimänge. Ja nagu ikka iga inimene üritan endale võimalik palju muid hobisi leida. Mängin discgolfi, olen üleüldiselt püsin sportlik natuke, üritan jooksmas käia ja muidugi väga suures osas Lottema ja kõik, mis sellega kaasneb. Lottemaal töötamine, näitlemine, vahel isegi näidendite kirjutamine, laulude kirjutamine, muusika kirjutamine ja mida kõike veel. Et see on hõlmanud päris suure osa minu elust. Ja. Rani kasti! Sa olid ka täitsa ära pööranud. Kuidas ma peaksin sinu ordes siia kasti ära mahtuma? Mis mõttes, kuidas sa peaksid ära mahtuma? Pane jalg üle kaela või midagi! Ma arvan, et töö Lottemaal on olnud kõige täisväärtuslikum kogemus minu elus üleüldiselt. Mitte lihtsalt tööna, vaid nagu sellena, et kasvada selliseks inimeseks, kes ma võib-olla oma unistustes oleksin tahtnud olla. Aga võib-olla varem ei osanud nii väga olla, et ma arvan, et töö Lottemaal on õpetanud mulle ise ennast armastama, töö Lottemaal on õpetanud mind armastama teisi inimesi enda ümber. Et see sama see Lottema, see moto, et headus teeb elu huvitavamaks, see on see läbi, mille kõik need inimesed, kes siin töötavad või kes on siia jäänud ja kes on minu sõbraks jäänud, see on see moto, mille järgi nad kõik suunduvad ja püüavad ka enda elu lihtsalt mitte siin tööl, vaid ka muidu elada. Ja see on põhiline põhjus, miks mulle meeldib siin töötada, on need inimesed ja see tegelikult see vaba aeg. Mitte võib-olla isegi see töö ise, kuigi ma väga armastan seda tööd ise. Ja ma armastan lastega töötamist ja ma armastan meelelahutust. Aga ma ei kujutaks ette nagu seda tööd ilma selle kollektiivita või ilma selle energiata, mis ma saan tegelikult enda sõpradelt ja kolleegidelt, kes mul siin ümber on. Et põhiline põhjus, miks ma armastan siin töötamist, on ilma ühegi kahtluseta. Need inimesed, kelle ma olen siit leidnud ja see aru saame, et ma elan siin maailmas üksi, vaid minu mõttekaaslasi on veel päris palju. Kuidas ma siia sattusin, on tegelikult huvitav lugu, et enne Lottemaad ma töötasin elukutselisena pokkerimängijana ja päris pikalt. Ma töötasin pokkerimängijana 5 aastat. Ja mõnda aega ma olin päris õnnelik seda tehes. See oli päris huvitav karjäär, ma sain olla enda ja peremees. Aga mida aasta edasi, seda nagu õnnetunumaks ma sattusin. Ja kuni selle 5. aasta lõpuni ma sain aru, et see, mis ma teen praegu, ma isegi ei saanud sellest nii täpselt aru tol hetkel, aga tagantjärele ma sain aru, et ma olin ikka nagu täiesti sügavas augus omadega, et see nagu karjäär ei vii tegelikult mind mitte kusagile. Ja see ei ole see, mis ma tahan enda eluga teha. Aga tol hetkel ma võib-olla ei tabanud või ei osanud seda ära tabada ja olin omadega nagu täiesti sükses nagu, kuidas ma ütlen, lõksus või nagu lukus, et ma ei osanud enda eluga hakkama saada päris täpselt. Ma ei olnud enam ausalt öeldes, kui ma nüüd siiralt ütlen. Ei olnud enam võitev pokkerimängija, ma olin juba kaotav pokkerimängija ja pigem minemas sinna suunda, et varsti ma mängin kõik enda raha maha ja kõik enda pere raha maha ka sellepärast, et nagu sellest alguse sellest särast, mis mul oli, et kui ma pokkerit hakkasin mängima, siis mind tabas nagu kohe suur edu, kuna ma tulen nagu matemaatilise taustaga nagu lapsepõlvest, siis see tuli mul kõik juba lihtsalt. Ja kuna see tuli mulle juba lihtsalt, siis ma nagu ei näinud väga palju vaeva ka. Aga pokker enda mänguna üleüldiselt
ta nagu areneb pidevalt edasi ja me ühel hetkel teised mängijad minust arendasid edasi ja või nagu arenesid minust nagu kaugemale või paremaks ja mina ei ma ei osanud nagu seda ära handlida, ma ei käinud kaasas selle tempoga ja ühel hetkel oligi see kogu see nagu suurel laineharjal elamine oli nagu kogu täiega maha tulnud ja kogu selle täiega tuli maha ka kogu minu hea tuju, kogu minu rõõmus eluterve suhtumine ja ma olin ja ma olin päris kadunud enda elus kuni selle piirini kuni ma noh ühel hetkel tundsin et ma ei oskagi enda eluga enam edasi minna nagu rääk noh me oleme ütleme et see nagu minu pokkerimängu töö oli muutunud juba nagu väga tugevaks nagu sõltuvuseks sellest sellepärast et ma olin keskkoolist otse sinna läinud ma ei osanud mitte midagi teisiti teha suhteliselt noor ka tegelikult ja ma mõtlesin kui ma sellega hakkama ei saa siis ma ei saa eluga hakkama siis mõtet siis üldse elada on ja no need mõtted olid tugevalt minu peas ja kuni selle piirin et ma olin ikka sügavas depressioonis ja ma arvasin et ma olin nii segaduses sellega et kes ma siis tegelikult olen ja kas minust on üldse mingit tolku ja mida ma tegema peaksin ja kuni see jõudiski sinna piirini, kust enam sügavama lauka inimene langeda ei saa, kas ta on siis depressioonis või siis ta on nagu temaga on mingi õnnetus juhtunud või ta on lihtsalt õnnetu. Ja see tähendas minu jaoks seda, et mul ei jäänud muud üle, et kui võtta aeg täiesti maha. Ja kui ma ütlen, et mul ei jäänud muud üle, siis mul ei jäänudki muud üle, sellepärast et ma kardan, et muidu mind ei oleks lihtsalt elus siin. Et ma võtsin ka täiesti maha. Lõpetasin peaaegu, et kõik enda suhted ära, isoleerisin ennast täielikult maailmast ja läksin peaaegu, et pooleks aastaks läksin Soome. Ja kui ma seal Soomes olin, ma ütlen, et peaks nagu täpsustama seda ka, et mul olid selleks ajaks veits nagu mingid jamad juba, et ma olin nagu natukene juba võlgu mingitele inimestele ja mul oli nii häbi enda pärast, ei kujuta ette, kui häbi mul oli, see oli nii piinlik, et esiteks kuidas nagu, noh, Üleüldse, kuidas see kõik sai nagu niimoodi kokku variseda minu jaoks, see juhtus nagu niimoodi, kuigi see juhtus läbi mingi paari aastaga minu jaoks see käis nagu täiesti nagu sõike, et ärkasin üles ja järsku on nagu, mul oli pikk suhe sellel ajal, vaata see oli kokku lagunenud tänu sellele pingele, et mis kõik toimub ja üleüldse nagu muudele asjadele ka ja siis rääkimata siis sellest pokkeri karjäärist ja ühesõnaga see kõik viis mind lõpuks sinna Soome, kus ma võtsin aja maha ja ma põhjast tõesti ma ei suuda, ma ei oska kellegiga suhelda. Ma arvan, et ma jäängi elu lõpuni niimoodi üksi kuskile kuredi keldrisse ja mängin mingid arvutimängi või mis iganes. No, mul siis arvutimängud, miks mulle siia maani arvutimängud, ma korraks lähen sinna juurde, oli see, mis võtsid mu mõtted. Nagu ma ütlen kohe ausalt ära mingi enesetapu mõtetelt ära. Ja see oli hea, sellepärast, et sellel hetkel, sellel üliraskel hetkel mu elus oli vaja distractionit. Ma arvan, et mul ei olnudki nii väga mingit ravi vaja. Või nagu mingid kellegi nagu julgustavad sõna, et Kristjan, küll sa saad hakkama, sellepärast, et see ei oleks mitte midagi minu jaoks muutnud. Mul oli vaja need mõtted lihtsalt enda peast ära saada. Mul oli vaja lõpetada enda vihkamine, et ma saaksin lõpuks hakata ennast armastama. Kui ma olin juba nüüd mõnda aega Soomes olnud, siis tuligi selline uudis, et Lottema avatakse siin Pärnus ja minu ema sai siis... siin Lottemal programmi juhiks, mis tähendab, et kogu selle programmi pidi tema siis looma, mis siin esitatakse, et meil on siin 17 etendust ja mida kõike veel ja 50 näitlejat. Tema pidi kõik need näitlejad leidma, etendused ja nii edasi. Ja ta teadis, et ma olen teatri taustalt nii palju tulnud, et ma keskkoolis käisin teatriklassis, siis ta pakkus mulle seda varianti. Ta rääkis, võttis mulle aja maha, ütles, et ma tean, Kristjan, et see ei ole sulle väga raske, et see ei ole sulle väga lihtne. Ma tean, et praegu on viimane asi, mis sa teha tahaksid, on tulla inimeste keskele, mis ei ole väga lihtne. Ja hakata nüüd suhtlema ja hakata nüüd võibolla isegi lastel meed lahutama ja tulla üksesse kohta, kus sa pead kiirgama headust. Aga ma tean, et see oleks sulle võimalus uueks alguseks. Ja tema tundis selle kohe ära, et see on see koht, mis võibolla võib päästa tema poja elu. Et tema poeg ei jääks elu lõpuni depressiooni. Vaid tema sai kohe aru sellest, et mida see koht võib tähendada minu jaoks tulevikus. Ja ta nägi selle väga täpselt läbi. Ma tagantjärele võin öelda, et ta peal enda ema siin kohal tänama. Aga tema mind kutsus ja tänu emale ma siia sain. Ja juba esimesest hetkest, kui ma siia tulin, minu jaoks see tunne, et keegi ei teadnud, kes ma olen. Et keegi ei teadnud,
kellelgi polnud mingi õrna aimugi, et oh, see on see läbi kui põlenud pokkeri mängija. Mis asi see pokker isegi on, vaata? Nagu ma sain tõesti nullist alustada. Ma sain olla mina ise. Ma sain olla nagu selles mõttes hirmuta mina ise, et ma ei pidanud kunagi teesklema mingitele kõvadele pokkeri vendadele, et oh, ma olen sama kõva vend kui sina. Et oh, ma olen nagu keegi teine, et ma pean nagu näitama, et ma ei ole teist sitem. Sest ma tundsin kogu aeg varem, et ma pean seda tegema. Ja ma sain nagu selles mõttes, et inimesed nagu, ma saingi täiesti puhtalt lehelt alustada. Ma sain hakata üles ehitama seda Kristjanit, kes tegelikult ma tahaksin olla ja kes oleks see, kes oleks õnnelik ja see, kes ei pea kunagi kandma ühtegi maski. Jah, ma tegelikult kannan seal Lottemaal väga palju maski ja mul on kogu aeg kõrvad peas, aga seda päris seda Kristjani maski, et ma saan olla siiras, ma saan olla mina ja ma ei pea enam mitte kunagi valetama. Ja see vabadus või see tunne, mis mul siin tekkis, see oli nii hea tunne, et see siiamaani kannab mind kaasas, et ma ühel hetkel sain enda jaoks aru, et ma ei peagi enam mitte kunagi valetama. Et me kõik luiskame, aga ma ei pea enam mitte kunagi valetama. Et ma kas meeldin teile sellisena või ei meeldi. Ja siin ma sain aru, et ma meeldin inimestele ka tegelikult sellisena, milline ma olen. Et ma ei pea teeskema, et ma olen lahedam või ma ei pea valetama, et ma teen seda, et ma olen tegelikult edukas. Ma võisin olla kõrdi pikkade juustega, habemega vend, kes mängibki 24-aastaselt jänest, aga ma olin nende inimeste jaoks ma olin lahe tüüp ja nende laste jaoks ma olin kõige giftim jänes üldse. Ja see oli väga tugev fundament, kust edasi minna. Ja ma arvan, et see oli kõige parem otsus, mis ma olen üldse elus teinud. Või kuhu mind on suunatud. Kui ma enda kogemusest räägin nagu depressioonist üleüldiselt, ma tahan sellel korraks lihtsalt peatuda. Ma tahaks öelda lihtsalt seda ühte asja, et vähemalt minu kogemus on see, et see ei lähe nagu kunagi nagu otseselt üle. Et see on miski, millega sa lihtsalt pead õppima elama ja läbi saama. Ja see ei ole nagu siuke asi, et noh, nüüd see läheb üle. Aga kui ma rääkisin vahepeal enda emast, siis tegelikult tema sellest varem ei teadnud. Tema ei teadnud sellest, et mina ennast õnnetult tunnen. Või et ma tunnen, et ma olen eluga lõksus. Temal polnud sellest õrna aimugi, nagu ka polnud tegelikult enamus inimestel. Jah, seal on nagu mingisugused punased tulukesed, millest võibolla teavadki inimesed, kes on seda läbi kogenud, aga noh, minu ema sai sellest teada siis, kui oli kõige viimane hetk sellest teada saada üldse. Tema sai sellest teada läbi telefoni kõne, mida ükski ema ei taha kuulda saada. Aga noh, enamasti minu arust ka inimesed, kes vaevlevad sellise olukorra käest. No ega nad ei näita seda välja. Ega mina ka ei näidanud, et kõikide sõprade ees oli mina ikkagi see vend, kes viskas nalja ja see vend, kes oli nagu positiivne ja lahe. Ja kõige noh, raskem ongi see, et ise endaga läbi saamine. Et kui sa, noh, ma arvan, et iga inimese jaoks on selleks, et keegi teine sind armastada saaks, sa pead ise ennast kõigepealt armastama õppima. Minu tolleaegne Bruta ütles seda, või noh, elukaaslane. Ja ütles seda ja see on tegelikult tagantjärele väga hea tarkus, et juhu siis tema tunnetas midagi läbi väga hästi ja mina võtsin seda hästi hinge tolle ajal, et kuidas sa võid nii öelda, vaata? Me elame 4 aastat koos, kuidas sa võid mulle öelda, kui keegi teine siin tarvasta saaks, sa pead ise ennast õppima armastama, sa pead mida armastama, aga tegelikult täpselt nii see ongi, et ega te keegi teine ei saa siin armastada, kui sa ise endaga läbi ei saa. Kui ma taban ära vähemalt seda, et ma võibolla märkan, et kellegil võib olla sarnane mure või keegi tahab jubedalt vihjata sellele, sellepärast, et kaasarvutud mina ühel hetkel enne viimast nagu piiri, mina arvan, et kõik inimesed teevad mingisuguse abipalumise. Nad ei ütle seda otse välja, aga keegi, alati minu arust reachitakse auti ja mina tegin seda ka omadel viisidel. Ja kui ma selle ära taban, siis ma ei saa küll vait olla ja ma arvan, et siis ma räägin sellest hea meelega just sellest oma positiivsest kogemusest, sest tegelikult need positiivsed, noh, tegelikult kogu see Lottema ongi ju see, nagu ma ei saa öelda, et see on Lottema on see, mis tõi minus selle esile, sest kui see ära kaoks, siis see tähendaks, et kaoks ka minu positiivsus ära, et ta lihtsalt aitas minul välja tuua selle, mis minus oli tegelikult kogu aeg olemas ja mis on kõikidel inimestel kogu aeg olemas sees, kes depressiooniga või nagu kurbade mõtetega maadlevad, see tegelikult, see kõik on teil endas sees, see tuleb lihtsalt üles leida ja see vahel mattub sinna kurbus alla ära, aga ta on seal olemas ja seda tuleb meenutada, ma arvan, et kõik peaksid seda teadma, et see tegelikult, see on alati sinus olemas, see headus. Mi
siis ma eile tegin, käisin lendamas nii Aasias kui Afrikas, üle liuglesin Ameerikast. Mis ma eile tegin, käisin ujuma salve laeval ookeani sügavusi uurimas. Mis ma eile tegin, pääsin maailma kolme peaga lohe eest, vapperkurk mul kaaslaseks. Mis ma eile tegin, kõigest sellest räägiks teile, kui vaid leiaks julgust tulla rääkima, mis tegin eile. Jänestel on pikad kõrvad, aga minu isa mind ei kuule, tema ainult leiutab, ei leia aega mulle. Emal tema pärast mure, kuid see armastus on nõnda suur, et hüppaks isa eest ta kas või tulle. Leiaks omal sõbrad enda lähedal, neid hoiaks iialgi, meil poleks igav koos, me tegevusi leiaks. Ei arvanud ma iial, et vaid kurgist mulle ei piisa, kuid on leidnud oma tee, minu silmanurka pisa.